Uruguay nomás. Te lo dije, te lo dije, te lo dije. Loco, loco! Arriba, loco! Coño, rezar, rezar, empezar a rezar, carajo. Viernes. ¿Cuál es tu santo? ¿Cuál es tu santo? Hasta que no está dentro, no, yo no salto. Ahora gana, coño.